idasanzwe ijanye n'ibintu bavuga yuko ibidandazwa ibiciro byaduze. Hariho n'uwavuze yuko imbuto z'ibigori ziza zitevye ngo eka mbere zikaza zizimvye. Ndagira amenyesha ariko baratwumviriza bose yuko twihweje mu karere turimo ibidandazwa vya nkenerwa vy'abifungurwa n'ibindi byose bizimuse ngaha mu karere turimo. Ivyo navyo tukabikesha rero intumbero y'icubahiro yahamagariye abarundi bose gusohora amaboko bakagwiza umwimbu. Ndanakingurira nkuko natanguye ndabivuga ko abenegihugu bumvise uwo muhamagaro wa nyir'icubahiro bakawukorerako. Bandanya kandi ndabatera intege ko bandanya kuri uwo murindi bariko kugira by'ukuri turwanye inzara, tugwize umwimbu, n'ahubwo ibiciro bibandanye biri hasi ngaha mu karere iwacu mu gihugu cacu. Nongera kandi mpamagarira ababicisha mu nzira za magendo, nabo nyene baruzuye. Hariho abo iyo bwije buba bukeye, abo nabo tubahamagarire guheba iyo ngendo mbi yo kumarira umwimbu mu bihugu bibanye bawucishije mu nzira zitazwi. Ushaka gutwara umwimbu nasaba uruhusha bamuha uburenganzira abijane biciye mu nzira zizwi, hanyuma aronke impapuro zose, eka mbere n'ivyo yatwaye navyo nyene tubirongere amafaranga y'agaciro yazanye kugira vy'ukuri bimwe vya nkenerwa dukeneye n'aya mafaranga y'agaciro mwagumye kuva ko ataboneka kugira nayo nyene aboneke. Iki kibazo rero umuti w'uko nk'uko abashikiranganji babishikirije w'uko amafaranga y'agaciro aboneka nta yindi nyishu rukumbi ihari atari ko tuguze umwimbu ngo turonke ivyo dushora hanze. Iyi niyo nyishu yonyene ishoboka, kandi n'ivyo dushora hanze tukabishora tubicishije mu nzira zirikuwe n'amategeko. Kuri iki nyene cy'ibiciro biguma biduga, hariho ivyabagizwe canye bishobora kuba bitanabagizwe. Hari ico nagira nshikirize ku bijanye n'igitoro. Muri leta twarafashe ingingo yuko ivyo twahora dukora mu myaka iheze, ugasanga igitoro kizimbutse ngaha i Burundi gusumba mbere muri Tanzania kivamwo, ugasanga mbere n'udutuga b'Abatanzania tuzaniye igitoro iciye ipakira ico batuzaniye bagiye bujuje bagisubiza Tanzania kubera ko kizimbutse. Aha nagira menyesha ariko baratwumviriza bose ko twafashe ingingo yuko uko igitoro kizoza kiraduga ariko ntabwo kizoza tuduza, mugabo tukakiduza twisunze kw'isoko mpuzamakungu uko biriko biragenda. Mubu maze iminsi mubona yuko igitoro kiguma kiduga, ugasanga hirya no hino baridoga ngo igitoro caraduze. Nagira bamenyeshe yuko muri bwabo tunzi kama dufise nta gitoro dufise. Igiciro cy'igitoro rero tugihabwa n'isoko mpuzamakungu bivanye niyo kimbwa, uko kimbwe kingana nuko n'uburyo leta igishyiramo kugira gishike mu gihugu cyacu. Ikindi nagira nshikirize ni ikibazo cabajijwe. Hari ikibazo cabajijwe ku ngingo yashikirijwe na nyir'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, aho yavuze yuko ugiye mu karuhuko k'izabukuru cyagumye kinagaruka ngaha ko yotunganirizwa akaronka agashahara kangana nako yaragizeko. Nagira umenyesha ariko baratwumviriza yuko ingingo nyir'icubahiro yarayishikirije, menyesha yuko muri leta turiko turabikorerako. Mu kubikorerako rero no gushiraho amategeko azoza ashira mu ngiro iyo ngingo. Ubu rero
nk'uko mubizi twari tumaze iminsi dukorera ku ngingo ya leta y'uko ibisumbasumbane by'amafaranga abakozi ba leta bahembwa byohava. Mwakumye muvuga n'ishyirwa mu ngiro y'ingingo y'umukuru w'igihugu ivuga yuko abafise icyo bita mu gifaransa les statuts spéciaux nabo ubu gigwa nk'uko abandi bakozi bagenwa n'itegeko ry'abakozi ba leta bagize mu kubasubiza ibyo bari barikuriwe n'amategeko. Ibyo nibyo twariko turakorera ko nibaza yuko rero niyo byahera nabyo tuzadukorera kuri ibyo ibindi kandi ibyo bica binatuma n'icyo dushika no kuri ya ngingo yuko ibyo nyenicubahiro yashikirije nabyo bica tubishyira mu ngiro, ariko ndabamenyesha yuko amategeko turiko turayakora kuko kuyishyira mu ngiro tukishyira mu ngiro kubera amategeko yapanzwe neza. Ejo ntidusanga tuko twishyira mu ngiro ataco twisunga, dusange nawe ubwo aho kuzana inyishu bizanye ibibazo. Icyo nagire nshikirize nikijanye nyakubahwa umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu yakishuye ku bijanye n'ingingo nziza leta yafashe iyo y'abana bafise imyaka iri munsi y'itanu hamwe n'ababyeyi birungenze. Icyo nagire nongere ku byo yashikirije n'iki gikurikira. Nagira ngabishe abo bantu bose bafise ibitaro amasantere de sante ariko arafasha muri uyu mugambi, kubera yuko tuzi neza yuko ibyo bakora n'ibyo basaba leta ngo ibishure harimo igihushane gikomeye. Ndabasabe abirirwa bandika yuko hari abantu bibarutse barinze gukorwa, abandi bakandika ko ari abantu bibarutse batibarutse, abandi bakandika ko hari aho abana bivujije bativujije. Ndabasabe bahagarika. Twama twabivuze muri leta, basokuru bacu mugani bati inyama mbisi yuri yumye. Nagira ndabasabe guhera uno munsi batangire bakorera mu muco. Iyi ngingo ikija mu ngiro, abafise ibitaro n'amasantere de sante y'abigenga baje biruka kugira biyandikishe n'abaje muri uwo mugambi. Mugabo leta itanga uburyo bwinshi, mugabo bakurikirana waravuga ugasanga abari bageneje n'ubu bariko barabironka. Leta mbyeyi rero ni leta yifuza, ni leta y'abenegihugu yifuza yuko umwenegihugu ibyo arikuriwe n'amategeko abironka, kandi gisohotse mu kigega ca leta gisohoka kubera yuko cakoze ico categerezwa gukora. Ivyo rero vyuko kurenza urugero, nsabe ako kaboko bagahagarike, birinde kugwa mu kageto mu gihe twosanga bakoze ibitarekuwe n'amategeko. Ikindi nagira nshikirize ikindi kibazo cabajijwe n'abanyakubahwa bamenyesha amakuru, aho bavuze ko amaradiyo yorekurirwa amakuru amwe. Nico nongera ku nyishu yatanzwe na nyakubahwa umushikiranganji. Ico kumenya ni kimwe, yatanze inyishu itomoye cane, ariko ico nagire nongere ko ni kimwe. Uriko uramenyesha amakuru umenya yuko imbere y'uko ushikiriza ayo makuru hari ibindi byakozwe kugira ushobore gushikiriza ayo makuru. Iyo turiko turatanga amakori cyangwa amatagisi, no kugira ayo makori n'amatagisi dutanga afashe muri ibyo bikorwa bindi bituma natwe muri ka kazi gukora tworoherezwa. Leta ntirondera itunga, leta ntabwo irondera gutunga. Leta irondera amafaranga ikoresha ku neza y'abenegihugu mu kurangura ibikorwa byo guteza imbere igihugu no guteza imbere abenegihugu.
ivyo navyo iyo vyahetse nta kindi leta irondera muri bifise amafaranga avuze ku makonti. Amafaranga ya leta nayo gutunganya imigambi y'abenegihugu, gutunganya n'imigambi y'iterambere.